Mane sa lamthe lo mati. Iphong hi jo kami thang ke lake chowek. Kalang mati. Jo. Nangtum laso aphoto langtha. La theklonglo body ho. Labang ke BJP atum IT cell Bikram Tisso Rongchiti. Chainong kachonghu amat rat atum koktan kitur kesak kedong amonit si BJP IT cell Tuliram Ronghang aning kachethenei amonit lo la. Dei. Apa CM ya, hotel mangke di sini. Ini deh, deh. Apa tiga main ini masih tete. Ini deh, deh. Lah, tapi saya nongkrong dulu ya, bicong lo, bicong masih aning chethe. Aning chethe. Latum hai chibiji, komane gunda, kacheteng, kachechok, mane bas aning chi, mane aning chethe. Lapuson. Mane la BJP lo, eklem to am ke, kemesen amei komlo ti. Kemesen amei kompe. 100% angbong pen 20% to kakheng om muni sai do. Mane 80% kakheng om muni sai do. Athai pi pot ma betul. 90%. 90%. Athai pi pot ma betul, tumi kena ma di lo link. Di lo link si dun mati. Dun po. Athe la BJP IT cell atum chainong kachonghu amonit pulote labang ke khei aphan kamatha pu avelo. Athe kopilo pulote la chainong kachonghu bang ahem ahum purti, bang achainong kachepangreng, abi kachepangreng, ahormu si nanghudet vandet pulote lake kanghon kangjinso pu ahormu ta avepin. Kanghon kangjinso ta ave ajoine si bang ahem abi, bang ahem achainong ta kachonghu lo. Lalo. Pulote labang ke nanglitum Karbi Anglong arat atum matha pame tu laso amonit tang chere ti ho. Athe mo nangtum aphun ason, nangtum apor ason ihu pote pote di. Oh, chainong anak di, chainong, chainong anak. Oh, chainong. Ini kan hura mobile ke bihek pula. Mobile bihek pula. Bus ke bihek pula. Bihek pula. Lake kahu dia lo tang lo lake. Lo tang lo lake. Lasi lapang chere pini. Lasi Karbi Anglong chere pini. Lasi BJP atum ke khei longri aphan kamatha ke asap ta ave. Ave. Latum ke tangka long nangpo, power longver nangpo, tangka longver nangpo la anchot lo. La hecho ajoine si non pini arni an sitame BJP atum ningkan 12, ningkan 13 nangchari-et sitame Karbi akhei atum sakori keklem kelongdun aphai ta kom ra lo. Athe ma chojor laplo, chonghu lo, chonghu laplo. Di, chonghu laplo mati kali. Oh, bang khei chojor chonghu laplo. Lasi amut pi alam nangke, longle kejor kachonghu pen chenglok, di. Longle kejor kachonghu pen chenglok, sakori kejor kachonghu pen chenglok, a-department tin along dak corruption keklem, latum BJP atum ke tir anlo. Apotsi jo, lapuson amonit atum si BJP along keklem. Bang aphan kanghon kangjinso ave pi terima kasih. Kalang lo. Oh, jo, lake top lake CM IT cell di. Tana bang lo. Top na lagi. Oh. Ayak ke higi long non besi ya, lagi kachonghu nangkok lo. Oh. Jo. Rata suki lo ni ko. Oh, lasi BJP aphan ning chethe pen ale gama ave ma rat ma thekdak lo. Thekdak lo. Thekdak lo. Oh. Lasi BJP along ke kadokave Karbi Anglong arat atum dun beda nai, vote pi beda nai. Tangka nangpi denglok na ha, tangka pi denglok. Tam na na to, vote kejor ke nangtheklongle pusi, vote nangpi beda nangpo na atum abangke BJP hat ko abangke. Mohan atum na arjulo pote kopilo pote, nang ta Pudum Phulong si keberlo, ingkalang lo, kalang lo. Oh. Di Pudum Phulong si keberlo, Pudum poisa denglok. Nonle sur ko thang le pusai di lagi. Lasi sur ko thang di tu kila pusai di lagi. Ekdom BJP meeting pote la mane ekdom poisa aphan longri minute si keduni. Keduni. Sama vote pote pachu MP le so theklonglo. Karar suka luli na de konak ke. Nelitum neli bang asar thak ko. Neli bang along tadi 9575 voters ke la APHLC along mati. BJP ke sai 3000 lo, ta kenam ong, kenam ong la hor kepajun pen chenglok. Poisa inut 1000, 2000, lapuson kipi pen lok latum lagi di. Tame la-an kipi det khoros, det aphi tame latum BJP atum vote nangkelong dong ke pilo 3500 ba. Thirak tu me la lo la. APHLC atum tangka 1 toka pen namne pin atum nangkelong tu ke 9575. Oh. Oh, nelitum vote kelong ada. La la. Lasi hedi, penang an Karbi atum abangke APHLC along kedo Karbi pen chenglok, inut banghini atum abangke khei pen longri aphan kamatha dolo. Lapen ke business klem atum punon, master atum punon tame khei lapen longri aphan kamatha ke dolo. Dolo. Bang, theklo bang ke. Lalo. Lasi hedi kadokave la Karbi Anglong arat tame nangtum chonghu, chonghi aparty di kali pala. BJP along abangke dunri. Dunri. Vote ta piri. La APHLC along vangnon. Nangtum APHLC along nangcherapdunlo pote khei akesung abangke protest joklotpo, chesong joklotpo. La, non example lang namang PGR, VGR along eviction nai pu choche dunje ba ni 12, ni 13 kachesong latum. Dei lapu-an kachepaduk nang. Sitame APHLC jongsi haidet pu tangte alangtum chesong joklot. Chesong joklot, eviction phit pu lake. Aning hang pen di. Jai sar ning hang pen athema, eviction phit pu. Athema lake eviction ya right ko. Right ko. Athema lake PGR, VGR, PGR, kalang lo. Tame non abang ke monit atum apran areng hungsul di. Lamtang areng hungsul. Areng hungsul dopiklo mati. Dopiklo lapen non dak kachesong cheche dunje pen. Chesong den apin na CM Tuliram Ronghang ke. Ne ajat ma me eviction pu chechakche. Chechakche. Oh, kedam. Chechak hai helo ke. Chechak hai ke, nasi ke hai la. Athema Bihari Bengali aking pak room se ko ke. Kalang lo. Dak itum kaching, itum CM Tuliram Ronghang la. Kalang lo. Doctor pune, doctor pune pini hai. Lake, lake, dakrang pu bang. Lake, dakrang pu bang. Oh, na, alam dakrang cholo, akam ya, belum. Belum. Laso bang la hai. Dakrang Tuliram Ronghang. Dakrang, Tuliram Ronghang, Tulsiram pu bang. Oh. Tulsiram Ronghang pu bang. Sexy, buta tu kan, CM, CM sexy, Tuliram sexy. Oh, ane 20 crore, 30 crore atangka lodun Sunidhi Chauhan pen hala pumyong te ho, Shakti Kapoor. Shakti Kapoor hang pa me ma sexy CM. Sexy CM pulo, pulo. Sexy CM lake bang ahok si pu dika. Oh, lake. Kalang, kalang. Lake. Bukan thar lake ahok si pu dika. Ala corrector ba lang lang masih lahai ta kaningje. Di kali masalah. Kalang. No, lake bang lang et chini, et si bang kani ahok lang si kalang, kalang, kalang. Lasi itum hadi, laso PGR, VGR kachesong Karbi Anglong angbong ungplup lo di. Kalang. Laso ho bang ke chingvai nang pulo 2024 aningkan yong te. 2024, 24 aningkan. 2024 February 20 tarik arni. Memorandum Hall along chingvailo mati di ha. Hadak CM ningjelo, netum jongsi pinap jongsi eviction se mane netum CM, EM ahem ar me nangkai lapu nangkri lapu. Kaningje mane ko. Kaningje. Pini arni alam sa chepaplenglo ma. Chepapleng pide ko yo, apa yo, nonke ningkan par elo yo, nonke ningkan hini ta keplenglo di. Nasi kepapleng hai, hai, la. Bihari Bengali aking pak room si room si. Bagi to ke pachu dipok de ki put. Oh, tekan hula. Karbi Anglong CM hale ekdom pa barphit ta un, pangkarphit ta un. Pangkarphit ta un, ni hang pe hungkok ta un. Ha, pura maju marchok ta un. Marchok ta un. Lapusi bang kaningje chika. Kalang lo. Ate kopilo pulote lake kechi kebi do keng pak room ke dolo mati ko. Lahelo si Bihari Bengali ta kangkhon le adim lahelo mati ko. Ako jongsi alang ke CM pulote inut district along akethe nai lo alang. Nai lo. Di. Alang rat ajakong do. Di, rat ajakong do, alang law and order ajakong do alang. Alang dak control ji abang lo Karbi Anglong rai ni rai nangne, alangli kelang nangji abang. Abang. Setame non abang ke keraiji kali. Adani Ambani atum ha solar project, laho pine iron project, laho pine gas pump, pine. Oh, di, kalau di lahai la. Nane hala, nane current kiteng ni tang ho. Sebenarnya dam iteng ni tang ho. Dam iteng ni tang ho. Wai hu longle jorong mati kalau ke di. Ante non matha sinang, itum lahai alongle along jor pu, jor det na pilo, company nangselam, nangselam det na pilo pute Karbi atum sakri longri pa. Longle. Longle. Hajar ju kachipindak ta longle, athe kedamtang example dak theklong alo yo di ho. Dak Medicare College along asakuri abang ke dak abang ke 90% asakuri te Karbi atum lo, pilabi pulo ko. Pilabi pulo lo surke. Himanta Biswa Sarma ta ningjelo mati lake. Di, himanta ningjelo mati di. Ta hala asakuri ke non dak Medicare College arlo ludon chokha arleng dike. Thek athek longle dai. Arleng, arleng ni pai. Ini pai ni pai. Di kali malah. Kalang lo. Oh, ani bang khai khai di. Jo, dak example dak lo. Bokajan CCI lo. Bokajan CCI lo sana khai lo. Hu dak ta bang, pilo ho, dak ta company nai, cement factory ako, factory a company nai pulo. Van tan lo ta. Van tan lo dak bang ke Bihari Bengali chira ki non Bokajan constituency along make 30,000 population along make Karbi atum ke 2,000 be. 2,000. Di, anke 28,000 make keche kebi atum sai di lo ke. Bang sedang hai lo ke. Bang sedang hai lo te. Non dak Borjan along pule, dak solar project nangpiton pute hadak ke bang khai, angsegi engineer pen chenglok angton bang ni. Example, lake la, Diphu la Navodaya, JNV along ke kalang lake. Example, CCI, bukan CCI along ke. Theklong lo ke. Theklong lo. Karbi atum komatsi hadak Kam kelongdunlo. Sialo. Abi mati ho. Kalanglo. Ako ithe alam ke di BJP atum pulo itum abang ke development klempiklo pu. Di ha. Lapen BJP ICC na development klempiklo pu. Tetapi e matha damtha di. Rong arlo lo damtha. CEM Tuliram Ronghang amethang abagan along, rubber abagan along, rubber kejor atangka le rat aphan kipi kali lake. Kali lake. Kali lake. Kali. Lake. CEM kopine a business keklem masi laso apoisa pule kipi kali lake. Kali lake. Di kali ma kalang. Lake rat apoisa. Rat akhi lake, rat akhi lake. Nangli pen neli jangthu namlo, nangli pen neli sang namlo, nangli pen neli sembu hehom namlo. Labangso tax nangkachirui apoisa lake. Lapen ke isi hini development keklem abang ke BJP ITC atum nangning chipi tu lake kopi apotsi keklem konat ajakong lo pulote lake UPDS, di, KNLF, song song atum ekor kachitok atangka special picket apot lake. Di, kali ma kalang, di, ha. Kita me di, lahai atangka abang ke nangtum BJP party atum nangtum chiparo kai, chiparo kai nangne lake. Lake bang ko-an ne avi aphi kedam nang. Di. Lo habit haram, habit haram. Chitim ingphak. Chitim ingphak pen chenglok. Karbi atum keduk kesung chetong inang lahai pen. Lahai non ke la peace accord kachetok lahai aphan si Karbi Anglong along longni akam keklem lake. Laso pilo laso na development ke jok amonit le hai sitame klem un. Klem un lake. Klem un lake. Klem un di. Sitame itum ke development ra tovar nangmere ma ihang rak thang jok si. Jok si. Longri longpat kacherai komi hamatha nai, ala tu. Di kali ma kalang. Kalang. Non ke itum council along power sakuri pi aphan ta ave. Ave, leader ave. Peon ke asakuri pi aphan ta ave. Nang di, ala ko Assam ave. Oh, Assam government si bang. Assam government, Dispur dam nangji hadak. Hadak si, hadak si bang appointment lo. Kedamtang 215 asakuri a-post pen Karbi amonit nobet kelong lo. Iya. Kalang. Lake sob Bihari people side. Bihari people. Miya to topi. Miya to topi. Do, lapuson pinak lo Karbi Anglong ke. Lasi BJP atum nangtum jongsi nangjakong do, nangdom do, nanghimot do pulote rong aso aphan sakuri pinai. Di, kalang. Development ba tovar nangmere amatsi. Tovar le jong bithong keta keduk kelak arat atum ke gari chuvek long de. Long le. Sai sai di dam ni. Oh, kali ma kalang. Kalang. Oh, lasi, lahai abang ke nangtum chipindak i kam ave lake, kachoro nangji song throk atum ha, UPDS atum ha, KNLF atum ha choro. Di. Latum kachetok pulo, latum kachetok si, klemlo pusi choro. Oh, kalang, kalang, kalang. Lake BJP atum le development la kevan la pudali lake. Kali lake. Lasi BJP atum nangtum chipindak dak ale re. Lapen non nangtum lahai BJP IT cell atum keklembom atum tame nangtum nanglingjirpi aphan, nangkorte aphan, nangtum nangprayer aphan nangtum sakuri isi chepalong thekthe. Thekthe. Aha nangjong dak ke lake di. Kalang. Sakuri isi chepalong thekthe. Pulote nangtum BJP along kedo kopi ale lo. Pharo isi nangpilo ma, pharo pharo nangpilo, suri isi nangpilo, pele la ekai kereng di ma. Kali. Kali. Netum ke jo ha, APHLC nangklanglo, 2019 na pini arni an sitame nangtum BJP atum ateng lo, kechok kechun punon, ajat punon ta. Netum ta, nangtum ta ok ha, han cholong to, ok han cholong to, an cholong to, an cholong. Di kali ma. Kalang, kalang. Lasi la BJP along jo hele dun, BJP along dun, ren ta itum APHLC hem, son na kabila, sob pharo. Arnisi aphan bang ok kethan. Cholongji. La, la, la. Sa pharo po ok kethan. La, la, la. Arnisi dong pla aphan cholo. Oh, la. Di kali ma. Kalang, kalang. Ko suri si, suri po jong si, pe, nangpilo pa choteng long aparte, nang choi pen chimsek era di kubo ya man jalok chorek rong. Di ma jalok chorek rong. Labang ke pharo po suri si kelong tai, mane. Kalang, kalang. Di kali ma kalang. Oh, lapu-an nangtum kachongdat thekthe, kachuri thekthe, pulote, labang ke, lapu memulo lake di, kali ma kalang. Nangli BJP along pahai, pahai pen, nangtum lahai khei along chepavir nang. Chepavir nang. Lasi nangtum comment le tokji, post ji, ajatji ta lapu ta matha chet nai. Matha chet nai. Athema lahai nangtum ketok apot ke lake isi record do. Nanglitum apun, nangtum apun le ngotak ta Facebook along chedelete de. Chedelete de. Mo APHLC nanghaidet aphi mo nangtum chetherak dukji. Chetherak dukji. Apotsi nanglitum hok alam nangpulo nangtum arjuji arjunon, arjuji arjunon labang nangchinidetlo. Tame nanglitum ta BJP along le do setame nangtum mo nangtum vote kipi ahut abang ke APHLC aphan le vote pinon, athe vote kejok ahut jok ta nangtheklong le lake lasi nangtum khei aphan ke chematha tu pusi labangso video pen chungrilo. Nangli ahin pen kopilo labangso alam kipu di. Neli pudunji barang lapulo la BJP IT cell pu ne kopi pu atum ne atum hedi. Sapo ban nane, anti nane boko boko an kala atum hedi. Itum kachinghon. Doctor Tuliram Ronghang pu hedi. Dakrang. Dakrang. Ne doctor. Acha, CM doctor tu ma hali kachinghon nangji ke ili ke. La, la, oh, CM si rat aphan kachinghon nangji. Kachinghon. Kalang, kalang. Oh, stamina BJP ATC ma pupo, itum kachinghon CM Tuliram Ronghang pune. Kopi Ronghang pune pine he. La, la. Seta kachinghon nangji vek CM si rat aphan kanghon nangji. Kanghon. La, la. Kalang, kalang. Ilitum le kanghon nangji kalilo. Ilitum ke la vote jok pen pahai lo. Non ke rat aphan si inghon nangpo, lang nangpo, konat na ni tangte, lang tangte. Oh. Hem re tangte, lahai lang pachetang nangpo, pachetang CM si. Nangpo. Oh. La, la. Non ke latum lahai kelang nian ke aphi lam lo khai la mass joining. Mass joining. Akai ta mass joining. Akai di mass joining latum. Kalang. Kaprek kam ito ma. Laso mass joining ta anke ilong long mass joining hi 40 lakhs. Latum paisa pada. 40 lakhs pulote longkep, longkep jongsi mass joining klemlo, paisa 40 lakh, 40 lakh paisa hisap ta to. Di dak ke, mane 4 crore ne kan to ko i, kalang. Lasi BJP atum lahai padamde ra konane tovar kevak. Ha, netum na serong ri na jeng. Ring ber ta ave. Langkiphu block si rat nangji nang lahai nangtum klem tha. Klem tha. Non ke ha ta pine Kheroni lo tovar pame na re. Abu kajan tovar pame re. Puchot ke hadak ke Karbi atum ta tiroi dunde aso tovar ke. Bokajan nang ke di pame re nang. Oh. Athema hadak ke Bihari Bengali tu. Oh, dopik mati. Dopik mati. Athema CM na kiri tu, kalau kan ke. Ako hadak ke tovar su tovar sa ta pokali. Pokali. Ta block tovar. Athema hadak ke klem pinang ko. Klem pinang ko. Athema di ho. Itum dak a CM Karbi Anglong a CM ke di ho. Lake Bihari Bengali aking ta arum sebang mati. Arum sedu. Bihari Bengali tu kopi ma kipu la lake kroi nangkok. Oh, kroi nangkok. Oh. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ta matha nangji. Nangtum BJP atum tangka nangpilok te chedeng lok lok. Lapen nangtum vote bang. Lalo. Di. Lalo, matha pameka nangji. Matha pameka nangji. Non ke rat atum ta buji ke, buji lo, non nangtum buji lo. Buji lo, non. Mane la, kabuji je itum tame kabuji aphan bor-i nangpo. Tame mo pen pulo mati di, hala Bikram Kishore Rongchit Chainong achonghu Bangkok tang he. Laso buji jelo lagi. Athema bang ahormu inghon hepin si. Di. Inghon hepin kangin so ba bin nang bidel kente. Abi, abi dokok lo pon. Dokok lo. Abi dokok lo. Laso so he. Abi dokok lo. Abi dokok lo kan. Kan abi dokok lo. Ako iphong inghudet atum aphan ke inghu helo puke bisas helo mati. Bisas helo mati. Lake. Mane salam helo mati. Iphong hijo dan ami aphan ke lake chovek. Iphong hijo dan aphan lake chovek. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum sitame nangtum choningrilo, lason chonghu chonghi a-party, mek langno, no langno a-party, BJP avong abangke dundedet non. Nangtum election ahut lo pulote nangtum khei lapen longri aphan kachesong a-party APHLC aphan nangtum vote pinon pusi labangso a-video hoi pen nangtum aphan choningrilo. Kardom. Kardom.